АлхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, ва баӀд. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀу таӀала, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дине кхайкхина болу цхьаболу нахах лаьцна. Нах тӀе мел богӀу а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дине кхойкхура Макка цхьа веана аьлчи, дин довзийтура цунна. Цо дине кхайкхинчарах вара Сувайд ибн Сомит бохуш волу, тӀаккха шаӀир, поэт. ТӀаккха Мединатехь болчу охӀланах цига, цо Ясриб олуш хилла цунах. Эцу меттехь Ӏаш вара иза, Ӏамр ибн Ӏавф бохуш долчу тайпанара. ТӀаккха цунна къоман цунах Камил олуш хилла, вуьззиниг, кхачам берг олуш хилла цара. Иза чӀогӀа волун дела, сий долуш, шен тайпана юкъахь меттиг йолуш волун дела. Иза Макка веанчу хенахь хьаьж я Ӏумрат дан веана вара иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна хезначу хенахь цунна даӀват дан хӀоьттира иза, и дине кхайкха, бусулба дине кхайкхира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. Ткъа Сувайдо элира цуьнга: «Хьоьгахь дерг соьгахь дерг санна хила там болуш хӀума ду-кх», — аьлла. Элчано элира: «ХӀун ду хьоьгахь дерг тӀаккха?» Цо элира: «Лукъманера мужалт ю-кх», — аьлла. То есть Лукъмане къамел дика стаг хилла иза, тӀаккха цунна къамел долуш иштта жайна ду-кх шегахь дерг аьлла. Элчано дийца шена, гайта шена иза элира. Цо дӀагайтира иза Элчанна, то есть дӀадийцира цу тӀехь долу хьал. Пайхамар элира: «Инна хӀаза лакаламун хьасанун», хӀара хаза къамел ду, дика къамел ду, делахь соьгахь дерг цул деза гӀоле дерг ду. ХӀунда аьлча иза АллахӀ Дала доссийна долу, суна тӀедоссийна Къуръан ду иза, нийсо ю иза, нур ду иза. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дийшира Сувайдана. И дине а кхайкхира цо. ТӀаккха: «Фалам ябӀуд минхӀу», гена ца велира иза цунах, цо элира: «Инна хӀаза лакъавлун хьасанун», хӀара хаза дош, дика дош, дика къамел ду иза. Цул тӀаьхьа дӀавахара Сувайд иза аьлла. Ткъа Мединате хьан тӀевеара иза шен къоман тӀе, тӀаккха дукха хан ялале Хазраж олучу тайпано вийра иза. Цунна къомах долу цхьаболу наха олура, иза бусулба олуш вийна аьлла хета шайна аьлла. Иза БуӀас де хилале хьалха вийна вара иза. Ибн Ӏабдул-Баррас баха, ша шек ву цунна бусулба дин цо тӀеэцна хиларх. ТӀаккха шел хьалха жайнаш яздина болу Ӏелим нах ма-хиллара, шек ву ша цу хьокъехь аьлла. ТӀаккха Ибн Хьаджарас аьлла Исаба олу жайни чохь, нагахь санна и достоверно далахь цо бусулба дин тӀеэцна аьлларг, иза сахьабашах лорур вац. ХӀунда аьлча Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна кхеттачу хенахь бусулба ца хилла иза, ийман диллина ца хилла иза. Цундела сахьаби хила иза Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца Элча гинарг ву иза муъмин волуш, я цуьнца цхьаьна кхеттарг ву иза муъмин волуш, то есть Элчанца ийман диллина а волуш. ТӀаккха эцу бусулба дин тӀехь кхалха везаш ву иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дине кхайкхинчарах вара Димад ибн СаӀлаба бохуш волу стаг. Иза Шанва олуш долчу Йеменехь хилла долчу тайпанах хилла ву иза. ТӀаккха иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доттагӀа хилла ву иза джахӀилия заманахь. Иза цу хенахь эццахь гӀараваьлла хилла ву иза цу хенахь рукъя йоьшуш. То есть рукъя йоьшуш хилла цо шайна хууш долуш долу дешнашца, цу хенахь рукъя йоьшуш, джахӀилия заманахь рукъя ешар гӀарадаьлла хӀума хилла иза. То есть ширкаш, куфраш долуш рукъя а хилла нахана юкъахь лелаш. ТӀаккха я декъа доӀанаш долуш рукъеш хилла. Эца рихь аьлчи, лууш де кхузахь жин хӀу хьакхаделла волчу стаганна, я галваьлла волчу стага, хьекъална эшна волчу стаганна рукъя йоьшуш вара иза. И Димад ибн СаӀлаба. Иза Макка веана вара, тоже Ӏумрат деш Макка веанчу хенахь. Иза Абу ЖахӀла, Ӏутбат а, Умайя а, уьш болчу хьоьгӀане ваххиира иза цара. Абу ЖахӀло элира: «ХӀара хьенех, то есть Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаг, тхан юкъаралла дохийна цо, тӀаккха тхо хьекъал доцурш дина цо, тхох белларш тилла бу баха цо, тхан делийна еппарш йина цо». ТӀаккха Умаййо элира: «Ар-раджулу мажнунун гӀайру шакк». Иза галваьлла стаг ву иза, хьекъална эшна стаг ву иза, Ӏовдал стаг ву иза, шеко йоцуш. ТӀаккха вайна хууш ду-кх, керстанийн некъ иза бу. Адам цхьа кхечунах юхатоха гӀертачу хенахь, адам даӀватах юхадаккха гӀертачу хенахь, эцца даӀвате кхойкхуш волу стаг, нийсонан тӀе кхойкхуш волу стаг, массочу агӀор иза бехво а, цунна тӀе харцо кхуллу цара. Абу ЖахӀлана а хаьа, тӀаккха Умайятна а хаьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдуьйш вуйла. Царна хууш хӀуманаш ду уьш ша. Делахь а шайн ширкан чохь, шайн куфран чохь чӀагӀбелла АллахӀа шайн дегнаш дӀахьийзийна, дегнаш тӀе мухӀар таӀийна нах бу. И бакъо тӀе ца эца, и бакъо шаьш тӀе ца эцна цара, нахе а и бакъо тӀе ца эцийта, бахьанаш, некъаш ду цара лелош. Изза некъаш тахана Абу ЖахӀла а, Умайя а тӀаьхьенах болу нах эр ду-кх вай. Церан тӀаьхьенах болу нах аьлча вайна лууш берш муьлш бу, уьш санна АллахӀан динца мостагӀалла лелош болу нах бу. Цара оьзда некъ бу тахана дӀахьош. Бусулба дине кхойкхуш, нийсонга адам кхойкхуш цхьаъ хилчий, цунна тӀе массо а цӀе кхуллу цара. Массо а агӀор иза бехван гӀерта уьш. Тахана мел чӀогӀа атта ду иза. Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату, хиллачул атта ду тахана адам бехдан. Боьхачу хӀуманах дика адам дало тахана, дикачу адамах чӀогӀа вон стаг вало тахана. Тахана йолуш йолу СМИ, тӀаккха интернет, соцсетеш, цу чухула ловна адам ма бехло. Уггар догӀана АллахӀ Делан мостагӀа цхьа тӀагӀуташах, цхьа тӀавагӀиташах тӀагӀут, цунах дика стаг вало. Цунна уггар дика хӀуманаш, цунна уггар тоьлла долу хӀуманаш, адам дойуш, хӀаллакдеш волуш волу и тиран, цунах дика адам дало нахана, миллионами нах хьежа хьоьжуш Ӏам дика стаг ву де. Цунна дахар юкъахь уггар хаза-хаза хӀуманаш харжа хоржуш. Иштта дика стаг, масалан, вочу стага вон стаг вало тахана. Цунна тӀехь доцуш мел дерг тӀе а кхуллуш. Ша дерриг иза чӀогӀа цхьа хаза нисде хьожучу хенахь, кино хьожуш санна цхьа оццул чӀогӀа хӀума хьажа нисдай цара. Олуш долу цо цхьанхьа аьлла долу дош, юкъара дӀахада а дай, юха цо цхьа кхечанхьа аьлла долу дош вовшах а хӀуттий, и цо дуьйцуш долу къамел а цхьа баккъалла иштта доьхна, тилла къамел долуш санна, куц-кеп хӀоттош. Тахана дукха нийсонан тӀе кхойкхуш болу нах, нийсонан тӀехь болу нах иштта галбоху цара нехан бӀаьргаш чохь. Делахь а, АллахӀан гергахь нийсонан тӀехь бу уьш, наха уьш тилла бу аларх, наха уьш нийса бац аларх, АллахӀан гергахь уьш хуьлуш бац уьш, АллахӀан гергахь нийса бу уьш. Церан нийсо хьан гуча а йолу, уьш нийсонан тӀехь хилар хьан гуча а долу нахана. Хан-зама дӀаяьлчий. ТӀаккха иштта цара и къамел дича, Димадо элира, цара аьлла долу дешнаш коьртахь дисира шена, даг чу йигира шена. Ойла йира ша, шен куьйгахула АллахӀ Дала дарба дан там бара-кх оцу стагана аьлла. Рукъя йоьшур ю ша цунна аьлла. Мухьаммаде элира цо: «Я Мухьаммад, إني أرقي من هذه الريح». Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цо иштта, жин хӀу хьакхаделла волчу стагана рукъя йоьшу хьуна ша. «وإن الله يشفي على يدي من شاء». АллахӀ Дала сан куьйгахула дарба до хьуна шена луучунна. «فهل لك؟» ТӀаккха ша еший хьуна иза аьлла. Гой хьуна, и Димада мушрик ву иза цу хенахь. ХӀетте а цхьаболу наха ма-аллара, эцу мушрик наха Ӏибадат деш хилла цу тӀулгашна, как бы отдельно цара гӀо дийр ду аьлла шайна иштта убеждённо хилла уьш бохуш дерг, иза харц ду, иза пуьчаш бу. Цара царна Ӏибадат деш хилла, шаьш АллахӀ Дала герга бигийтархьама. Тахана долуш долу ширк хилла, цу хенахь долуш долу ширк. Цо ма боху, АллахӀ Дала дарба до шен куьйгахула. АллахӀ ву и дарба деш верг. Иштта убеждение хилла цунна. Ну, делахь АллахӀ Делаца накъост веш, ширк деш мушрик хилла иза. Элчано элира, хӀинца ойла е ахьа хӀокху дешнийн: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أما بعد». АллахӀан бу-кх, болу хастам АллахӀан бу-кх. Цунна хастам бо оха, цуьнгара гӀо а лоху оха. АллахӀ Дала нисвинарг галваккха цхьа а вац-кх. О, дуьнен тӀехь мел долу адам и галваккха гӀертар. Мел долу шайтӀа и галваккха гӀертар. АллахӀ Дала нисвина и ларвинчул тӀаьхьа галваккха цхьа а вац. «ومن يضلل فلا هادي له». АллахӀ Дала галваьккхинарг нисван а ца Ӏа вац. Ас тоьшалла до АллахӀа оццул шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар, цхьаъ ву иза, шен цхьа а декъашхо вац цунна. Иштта ас тоьшалла до Мухьаммад цунна лай а, элча хиларца, أما بعد аьлла, и къамел дӀадолийра элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела къамел, хутӀба дӀадолочу хенахь иштта алар суннат ду иза. Хьехам дӀаболочу хенахь, я хутӀба дӀадолочу хенахь. И дешнаш ойла е ахьа, дӀа ма хезна-кх. И дешнаш дӀа ма хезна дацара цхьаьнгара а. Цунна муха хезар дара гондахь мел берш ширкаш деш нах хилча? Ширкий, керстаналлий май цунна хеза хӀума а ца хилча, эцу юкъахь бен и кхиъна а ца хилча. И дешнаш ойла е хьо цхьа нахана юкъахь Ӏаш ву хьо. Даима а ду хьуна АллахӀ Делаца накъостий беш, тӀаккха АллахӀ волчун Ӏибадат деш, дуьххьара и дешнаш хезча, хьан дагна мел чӀогӀа синпаргӀат хир ду. Иштта хьал дара СаӀлабатан тӀехӀоттаделларг, Димад ибн СаӀлабатан тӀехӀоттаделларг. Цо элира цецваьлла: Къуръан дац пайхамар дешнарг, делахь а инзаре хаза чулацаме дешнаш ду уьш. Димадо элира: أعد علي كلماتك هؤلاء. Юха ала ахь хӀинца аьлла долу дешнаш аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха кхузза юха дийшира цунна иза. Юха элира иза: إن الحمد لله نحمده ونستعينه бохуш. Димадо элира: Баккъалла, سمعت قول الكهنة. Шайна хӀума хаьа бохуш болу нехан къамел хезна суна, прорицательш. Иштта бозбанча лелош болу нехан къамел хезна суна. ТӀаккха байт, стихиш язъеш болу поэташ дешнаш хезна суна. فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء. Ну, хӀорш санна дешнаш цкъа а хезна ма дац шена. ولقد بلغنا ناعوس البحر. Баккъалла а, и дешнаш хӀорда юккъе кхечи-кх уьш аьлча, церан маьӀна ду кӀорге долуш, чулацаме долуш. Цо элира: هات يدك أبايعك على الإسلام، فبايعه. Хьада хьайн куьг, бусулба дин тӀехь ша хьуна байӀат до хьуна аьлла. Элчано элира: وعلى قومك, хьайн къоман тӀера а байӀат де аьлла. وعلى قومي, шен къоманна а байӀат до ша аьлла. Царна тӀера. Иштта бусулба дине веара Димад ибн СаӀлаба. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дине кхайкхинчарах вара Туфайл ибн Ӏамр ад-Дуси. ТӀаккха иза шен къоман юккъахь чӀогӀа лераме стаг вара иза. Давс олуш долчу тайпанна коьрта вара иза, церан баьчча вара иза. ТӀаккха лераме стаг вара иза, хьекъал долуш стаг вара иза, шаӀир вара иза, поэт вара иза. Говзалла ю-кх и поэзи, хьаьнга-хьаьнга маттана кӀорга хила веза иза, хьагуш долчу хӀуманна дика эс кхочуш хила веза иза, хӀуманна тидам болу, тидаме чӀогӀа хила веза иза. ТӀаккха дуккха поэт хила хьайна-хьайна хуьлуш ма вац, хьекъал долуш, гуш долчу хӀуманна тидам беш, хӀуманна тергам бан а хууш, хӀума дуста а хууш стаг ву-кх иза. Макка веара иза. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, как раз ТӀоифера хьавеана волу хан юккъехь нисделла иза. И Макка веанчу хенахь Къурайшах болу нах, АллахӀан динах нах юхабетташ хилла болу, уьш хьа а баьхкина, кхечаьрга санна къамел дан хӀиттира уьш. ТӀаккха Макка хьан тӀе мел вогӀуш волу стагаца деш дара цара иза. Элчанна, Ӏалайхиссалату, лар лолаш бохуш. Массо а эшна долу куьц царна Элчан куц хӀоттош. Иштта ву шуна иза, вуьшта ву шуна иза бохуш. Цара элира: «ХӀай Туфайл, хьо тхан махка веана. Тхуна юккъехь цхьа стаг ву». Иза Элча ву цара вуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза тхуна юккъехь ву, قد أعضل بنا، قد اشتد علينا боху, тхуна чӀогӀа дуьхьал ваьлла ву иза. Тхан цхьаъ хилар дохийна цо. Тхан болх бийкъина цо. Цуьнан дош бозбанчалла санна ду. КӀантаний, дений юккъехь къастам бо цо. Шина вешин юккъехь къастам бо цо. ХӀусамден, хӀусамнана юккъехь къастам бо цо. Оццул вон стаг ву-кх иза. Ойла е, да, де, кӀантах дӀакъастово цо, веш вешах къастово цо. ХӀусамдах, хӀусамнанах къастово цо. Баккъалла тхо хьуна кхоьру, цхьа хӀума хиларна кхоьру тхо. Хьо тхан махка веана ву. Вайса хьуна хууш хӀумма а дац. Хьоьх кхоьруш ду тхо, хьуна цхьа хиларна кхоьру тхо, боху цара. Как бы шаьш ТӀуфайлан сагатдеш санна. Цара сагатдеш дерг хӀун ду, цо бусалба дин тӀеэцар ду. ТӀуфайлан хӀума хиларх гуш бац уьш. Вер елахь, къамел ма делахь цуьнца. Цхьа а хӀума цуьнгара хьайна хаза ма хазийталахь. Тахана санна вербовать во цара бохуш долу къамел дуй. Изза цу тайпа къамел ду-кх. Вербовать во цара, мозг дӀа а хьой ваххабисташа, мозг дӀа а хьой сагга ша хӀун дан деза а ца хууш вуьту цара. Иштта къамелаш ду. Тахана ойла яхь. Хьо санна волчу саго ваха а хиъна къамел дичи, хьо как бы робот хуьлуш ву цигахь. Изза къамел хилла цара дуьйцуш дерг, делахь кхечу агӀор хьан тӀедахьаш хилла цара. ТӀаккха адам ма, хьайна ган а галле хьуна и дийцича и адам ма, шина агӀо хуьлу хьуна и адам ган а галле дика агӀо дуьйцу хьуна, и ган сатуьйсуш хуьлу. Ган сатуьйсуш, цунах самукъа долуш хьайна гичи, цунна и вовза лууш, цунна цӀахь хаа лууш, иштта хьал хуьлу. Цхьацца хенахь адам хьуна ган а галле вочу агӀо вуьйцу, хӀаьта цара ма вуьйцура ван а вац и стаг. Хийла вайна тӀехӀиттина хӀуманаш ду-кх уьш. Цхьа стаг вуьйцу, хийла суна сайна тӀехӀиттина, цхьа стаг вуьйцу, хӀу иштта ву иза, вуьшта ву иза бохуш. Цо и вуьйцуш верг хила бахьана ду шен цунна цхьа гӀагӀ йолуш, я цхьа дов долуш, я цхьа шина юкъахь цхьа цакхетам бу, я цхьа цабезам бу. И бахьана долуш, цуьнгахь доцуш долу хӀуманаш дуьйцу цо. Я цуьнгахь долуш долу хӀума дуьйцу цо, ну, хӀокхунна нийса ца хета иза, хӀаьта бусалба динца дуьстича нийса а ду иза. Ну, кхо шен по понятиям дохьуна, цхьаберш хуьлу-кх по понятиям нахана хьукм деш. Иштта хила дезий, хӀара дан дезий, бусалба дино, масалан, цхьаверг хуьлу, шен царна цхьа ван а веана, цхьа харц дерг ца дича, цхьа бусалба нахана зулам ца дича, кхеравелла иза олу. Цо хьуна дуьйцучу хенахь муха дуьйцу, хӀун шена гӀо оьшучу хенахь тӀе ца хӀоьттира иза, кхоьруш стаг ву иза. ЧӀогӀа кхеравелира иза олу. Хьо на самом деле хьаьжча хӀара хӀунда ца вахана? Примерно боху ас хӀинца масалш хӀунда дахкош. Бусалба стаг ца вахана хӀокхунна царний, хӀара цхьа наркотик къевсина, цхьа наркомани бахьана долуш шайна юкъахь цхьа дов даьлла, цхьа хӀумма бусалба дин дуьхьа а доцуш, цхьа вообще цхьа декъаза хӀуманна тӀехула дов даьлла, хӀара Ӏаш волун дела, важа кхунна царна ца веана. ТӀаккха хӀара кхоьруш верг вина цо. Кхоьруш хилар дац иза, АллахӀах кхерар ду иза, наоборот. Адамах кхерар дац иза. ТӀаккха хьуна тӀекхета, хьуна хьадахьачу хенахь стаго иштта дуьйцу, иза кхоьруш ву, иза шайна тӀе ца хӀоьттира хӀара важа бохуш. А на самом деле хьо хьаьжча, ма-дарра хьал хьаьжча, важа цхьа Делах кхоьруш хилла иштта сецна хуьлу. Цундела цхьаболчу хенахь наха цхьана стеган вочу агӀор куц дуьйцу цо, иштта ву иза, вуьшта ву иза бохуша, шен динах болу цакхетам бахьана долуш. Вай ма-аллара, хьагӀий дов долуш шайна юкъахь иштта дуьйцу цара. И стаг ган а галле, уже цунна агӀор цхьа отрицательный, и гӀуллакх. Взглядаш гӀуллакх цунна агӀор. Цхьа кхечу агӀор хьежар гӀуллакх цунна, хьайна и вовзалц. И хуьлу нагахь санна, вай и хӀуманаш лайна дацахь. Амма стаг хьан хӀуъа дийцахь, и стаг ша со ваххий, цуьнца къамел даллалца, наха дуьйцург ас тӀеоьцур дац аьлла, иштта дӀавоьдий, дахарехь дуккха атта хир ду цунна адам ма, довза ма-дезара довзар ду цунна. Цундела наха хӀуъа юьйцу, наха дуккха хӀуманаш дуьйцу, шен ца везачунна а дуьйцу, шен балха тӀехь цхьа оьгӀаз вахийтича а дуьйцу, шайн балха цхьа ца нисделча а дуьйцу, хьагӀ-гам хилча а дуьйцу, кхечун хӀуманаш. Цкъа хьо ваххийна, цуьнца хьо Ӏаваьлча а бен, хьуна адам ца девза. Цул тӀаьхьа и мел дийцина долу хӀуманаш хьуна го-кх цу стагехь цхьа а ца хилар. Ну, эцу дийцаро всё равно хьо цхьа дог а хьуна и вовзале хьалха, эцу стага дӀакъахкадо иза. Иштта дӀакъехкош хилла цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамаш. Иштта ву шуна, вуьшта ву шуна бохуш и дийцича, шеко йоцуш мила а къаьхкар ма ву, дӀавала, суна ца лаьа, сайн зуда йита а ца лаьа, тӀаккха сайн дех къаста а ца лаьа, я сайн вешашца дов даккха а ца лаьа аьлла. Цара и дукха дийцина, ша сацам бинера бах, элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума хозуьйтур ма дац ша, я цуьнца къамел дийр ма дац ша аьлла. Дукха кхеравелла цара дийцина долчу хӀуманна лерга бамбаш баьхкира, лерга чу бамбанаш баьхкина. Макка чу вахара иза. Цо дуьйцу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш долу хӀума ца хазийта. Цуьнгара хӀумма а хаза лууш вацара со бах ТӀуфайло. Цул тӀаьхьа маьждиге вахара ша, то есть Макка чу, КаӀбат долчу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь дӀа а хӀоьттина ламаз деш вара КаӀбат гергахь. Цунна улле вахара ша бах. АллахӀ Далла лиира шена элчано доьшуш долу аяташах цхьадолу хӀума хазайта. Цхьадолу къамел хезча ша элира: «ХӀара-м хаза къамел ду», — аьлла. Цул тӀаьхьа ша сайга элира ас: «Вай нана елла вис хьо, хьо ша шен къамел деш важа. Баккъалла а хьо хьекъал долуш, тӀаккха поэт волуш стаг ма ву хьо. Вон къамел дика къамелах хьакъаста хууш ма ву хьо. Хьа ца къастадалла оццул Ӏовдал ма вац хьо. ХӀун ду хьуна эцу стагера цо дуьйцург хӀун ду хьажа ладоьгӀча, хӀун хуьлуш ду хьуна?» Нагахь санна цо дуьйцург дика делахь, къобалдийр ду ахь, нагахь санна вон хӀума делахь, Ӏад дуьтур ду ахь аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏийра со, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусам чу ваххалц, КаӀбат долчохь Ӏийра ша, и дӀавоьдучу хенахь цунна тӀаьхьахӀоьттира ша. И шен хӀусам чу вахча, цунна тӀаьхьа чу вахара со. Ас элира: «ХӀай Мухьаммад, хьан къоман иштта, иштта а ду», — аьлла дийцира шега. ТӀаккха цара дукха кхерам туьйсуш, сайн лерга бамбанаш бехкира ас ахь дуьйцуш долу хӀума а ца хазайта. Делахь АллахӀ Дала цхьадолу хьан къамел хазийтира суна. Иза суна хезнарг дика къамел дара. Дийцахь хьайн болх, бийцахь, хӀун ду ахь кхойкхуш дерг, ахь дуьйцуш дерг хӀун ду, дийцахь аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин дийцира суна. Къуръан дийшира цо суна. فوالله ما سمعت قولا قط أحسن منه ولا أمرا أعدل منه. ВаллахӀи, и санна хаза къамел сан дахарехь цкъа а хезна ма дацара суна. Цул нийса хӀума цкъа а хезна а, гина а ма дацара суна. Бусулба дин тӀеийцира ша, шахӀадат далийра ша. Ша элира: «ХӀай Делан элча, إني امرؤ مطاع في قومي. Со сайн къоман юккъахь ас аьлларг наха къобалдеш, нах суна муьтӀахь хуьлуш стаг ву со. Ша шен къоман юхаверзуш ву. Уьш бусулба дине кхойкхур бу ша. АллахӀ Деле дехахь, суна цхьа билгало е аьлла, цхьа знамение е аьлла. Суна цунах гӀо хир долуш, уьш бусулба дине кхайкха». Элчано доӀа дира цунна: «اللهم اجعل له آية», аьлла. Я АллахӀ, цхьа билгало ло ахь цунна аьлла. Бусулба дин тӀеэцна а валале, шен къоман сагатдеш ву Ӏамр бин Туфайл. ТӀеэцна а валале, сагатдеш ву иза шен къоман. Иштта хилла бу сахьабаш. Цундела Туфайл ша бусулба дин тӀеэцарца, со кӀелхьарваьлла аьлла ца Ӏийна иза. Шен къам бусулба дине далор ду шен аьлла Ӏалашо хилла церан. Иштта даг чу дуьсуш хилла церан ийман бусулба дине баьхкича. Цундела бусулба дин адамийн фитратца догӀуш ду иза, АллахӀ Дала хьакхоьллина долу хӀуманца догӀуш ду иза. Цхьа хала хӀуманаш дац цигахь, цхьа ца кхета хӀуманаш дац цигахь. И хьадуьйцуш ма-хаззара даг чу дуьсуш ду и бусулба дин, цӀена долуш долу, нийса долуш долу бусулба дин, элчано деана долуш долу бусулба дин. Амма наха бусулба дин ду бохуш долу, юкъадаьккхина долу динаш, тӀаккха шайгахь ширкаш, куфраш, бидӀаташ долуш дин. И динах нах мелхо къаьхка. Эс дине нах ца богӀу. Амма бакъ долуш долу, нийса долуш долу дин дӀадийцичи, и дин тӀеэца гича хуьлу адам. Цхьана АллахӀана Ӏибадат дан дезаш хилар, цуьнца декъашхо ван везаш ца хилар. Вай фитратца догӀуш долу хаза хӀума, дика хӀуманаш дийцича, тӀеэца гича хуьлу иза. Амма ахь цунна Ӏибадат дечу хенахь, хьенех юкъахӀотто веза, долчунна Ӏибадат дан деза, хӀара дан деза, важа дан деза баьхчи, хӀара со тӀехь волуш волу динний, ахь лелош дин долуш долу динний хӀун разница ю олий хета? Со ву-кх Ӏийсан Ӏибадат деш, я Марьяман Ӏибадат деш, масалан, чу а воьдий, килс чу а воьдий, цуьнга хала цхьа кхечуьнга а доьхуш, ткъа ахь кхойкхуш дерг иза ду-кх олий, адам юхадолу цхьадолу адам. Царна моьтту вай баккъалла адамашна Ӏибадат деш ду, я юкъара нах беш Ӏибадат деш ду, дац, бусулба стаг ву эс, АллахӀ Далла деш ду Ӏибадат. И цӀена тавхьид, и цӀена долу дин дӀадийцичи, адам и дин тӀеэца кийча хуьлу. Хьажа, хӀара дара-кх ас дехнарг. ХӀара деха шерашкахь лоьхуш ас лелларг хӀара дара-кх олий, кийча хуьлу адам тӀеэца. Цул тӀаьхьа ТӀуфайла шен къоме юхаверзуш аравелира иза, уьш бусулба дине кхайкхина еццана. Ткъа ша шен къоманна тӀе а воьдуш, иштта Сания олуш цхьана лекхачу меттера, уьш гулбелла болуш болу куьпа гуш йолуш, эцу метте ша кхаьччи, нур, элчано доӀа ма дира цунна, اللهم اجعل له آية, аьлла, я АллахӀ, цхьа билгало е цунна аьлла. Шен бӀаьргаш хьалха нур дара боху, чиркх санна. Цул тӀаьхьа ша элира: я АллахӀ, шен юьхь тӀехь доцучу кхечанхьа де хӀара нур аьлла. ХӀунда аьлча шен къоманна ша церан дин Ӏаддитар бахьана долуша шена хилла цхьа Ӏазап ду ца моттийтархьама иза. Цул тӀаьхьа и нур а, хӀокхунгахь йолуш йолу шед цунна буьххье дӀахӀоьттира иза. Шед тӀехь, масалан, и цунна кончик йолчохь тӀе иза олаелла чиркх санна, лампа санна, иштта дара и нур. ТӀаккха ша уьш гулбелла болчу меттехьа тӀевогӀучу хенахь царна гуш дара боху и нур. ТӀеоьллина болуш волу чиркх санна дара и нур. Цул тӀаьхьа иза жимачу ломан тӀера вахьа воьссина, ша царна тӀевахара. Цул тӀаьхьа Ӏуьйранна ша царна тӀекхаьччи, уьш бохучохь ша сецчи, шен да хьатӀевешна воккха стаг вара иза. Ша элира цуьнга: «إليك عني يا أبت، فلست منك ولست مني». ДӀагӀолахь, хӀай сан да, суна уллера. Со хьоьх вац хьуна, хьо соьх вац хьуна. ТӀаккха ТӀуфайл иза вай дуьххьара ма-аллара шен къоман юкъахь лоруш стаг ву иза. Вевзаш стаг ву иза. Цо аьлларг наха деш муьтӀахь хуьлуш, رجل مطاع ву иза. Шен къомо кхо аьлларг деш кхунна муьтӀахь хуьлуш ду адам. Цо аьлчи, цуьнан дас элира: «ХӀунда, хӀай сан кӀант? ХӀун ду хилларг?» Ша элира: «Ша бусулба дин тӀеэцна хьуна, ша Мухьаммад дин тӀаьхьаваьзна хьуна», – аьлла, صلى الله عليه وسلم. Дас элира: «ХӀай кӀант, хьан дин далахь, сан дин ду-кх», – аьлла. ТӀаккха ша элира: «ДӀа а гӀой лийча, хьайн бедар цӀанъе. Цул тӀаьхьа вола, ас хьуна суна Ӏамийнарг Ӏамор ду хьуна, сайна хьеххарг хьоьхур ду хьуна», – аьлла. И дӀа а вахана лийча а лийча, шен бедар цӀанйина, хьавеара, ша цунна бусулба дин довзийтира, бусулба дин тӀеийцира цо. Цул тӀаьхьа шен хӀусамнана еара, цуьнга иза элира ша, гена яьллахь шена. Ша хьоьх вац хьуна, хьо шех яц хьуна. Цо элира: «Хьан сан да а, нана а ма хин хуьлу хьуна, хӀун ду хилларг?» – аьлла. Цо элира: «Суний, хьуний юкъахь къастош дерг бусулба дин ду», – аьлла. Со элчан Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, дин тӀаьхьаваьзна, тӀаккха цундела вайшинна юкъахь къастош долу хӀума и ду, аьлча. Цо элира цу зудчо: «فديني دينك». Хьан дин сан дин ду-кх, аьлла. Хьан долуш долу дин сан ду-кх, аьлла. Ткъа шен дега ма-аллара, элира цо, дӀа а гӀой лийча а лийчий, хьайола, аьлла. ДӀа а яхана лийча а лийча, хьаеара иза, цуьнга бусулба дин дийцира ас, бусулба дин тӀеийцира цо. Иштта ТӀуфайла шен къоман доӀа дина а хиллера. То есть ТӀуфайло шен къоманна доӀа де аьлла дехна хиллера элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цо бусулба дине кхайкхинера уьш. Дине кхойкхуш, уьш дине кхойкхуш къахьегнера ТӀуфайло, Давс волуш долу тайпа. Делахь уьш цхьаберш тӀе ца воьдуш юхакхеттера. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина хиллера царна: «اللهم اهد دوسا وأت بهم، اللهم اهد دوسا وأت بهم», аьлла. Я АллахӀ, бусулба дине бахка нисбе ахь уьш. Бусулба дине баьхкина болуш схьабахкабе ахь уьш, аьлла. Иштта доӀа динера. ТӀуфайлина моьттура, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман дуьхьал доӀа деш ву аьлла, иштта моьттунера. Делахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш нисбар доьхуш доӀа деш вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а гӀой уьш бусулба дине кхойкхуш, царна юккъехь Ӏе аьллера ТӀуфайле. ДӀа а вахана царна юккъехь Ӏаш уьш бусулба дине кхайкхира цо, ткъа элчано хӀижрат динчул тӀаьхьа, Бадр, Ухьуд, Хандакъ гӀазот хиллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа сайн къоман бусулба дин тӀеэцарш бахкош хьавеара ша боху элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀуфайло, элча Хайбарехь волуш. Шаьш Мединатехь, ша Мединате воьссира боху, шеца 70 я 80 Давсера хӀусам йолуш. Иза оццул семьяса бусулба дин тӀеэцна хиллера цигахь. Дукха адам оцу бусулба дин тӀеэцна хиллера царах. Иштта ТӀуфайли куьйгахула бусулба дин тӀеэцначарах вара-кх Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху. ТӀуфайли кхин дика ца хилча, цуьнан дахарехь хӀара бай кхачам бара-кх цунна иза. Тахана Абу ХӀурайрата вай элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьан мел дуьйцу а, Абу ХӀурайратан хуьлуш ял ю, мел дукха ду-кх уьш. Абу ХӀурайратан ял хиларца ТӀуфайлан хуьлуш ял ю. ХӀунда аьлча цо бусулба дине валийна ву иза. Цуьнан куьйгахула вина ву иза. Цо дикачу хӀуманна тӀе нисвина ву иза. Цхьа стаг дика хӀуманна тӀенисвича, цо и дика хӀума мел до, и тӀенисвинчунна хуьлуш ял ю. Ткъа ТӀуфайл элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваьхна иза, элча дӀаваьлча Ӏарбой муртадаш бевлира, динах арабевлира, Абу Бакарна дуьхьал бевлира уьш, закат ца луш. ТӀаккха цхьаберш хьалха санна цкъачунна Ӏибадат дан буьйлабелира, цхьаберш делахь ламаз, марха а деш бара, амма закат далар юхкийтира. То есть бусалба динан рукнах цхьа рукнан дуьхьал бевлира уьш, цуьнца динах арабевлира уьш, и бахьана долуш. ТӀаккха эцу муртадашна дуьхьал тӀом бан бусалба нах арабевлира, шайн коьртахь халиф, цу хенахь Абу Бакр волуш. Иштта эцу муртадаш хьалхаваьллачарах вара Мусайламатул Каззаб. ТӀаккха эцу тӀамехь дакъа лаьцначарах ву ТӀуфайл. Цунна гӀенах гина хиллера, Ямаматехь хир болу тӀом хилли хьалха гӀан гина хиллера цо. Цо аьллера шен гӀан тидайша аьлла. Шена баккъалла а гина, шен коьрта дӀабаьлла а гина шена. Шен бага халани олхазар арадолуш гина шена. Цхьана зудчо дуьхьал кхетта, ша хьаэцна шен вехкан метте ша чувуллуш гина шена. Иштта шен кӀанта шена сихвелла ша лоьхуш, шена тӀаьхьа возуш а гина шена. Цул тӀаьхьа и шех шена тӀаьхьа ваьлча ша чӀогӀа шена тӀаьхьа вогӀуш, сихвелла и лелачу хенахь шех юхатоьхна сацийна а гина шена гӀенах. Цара элира: «Диканна ду хьуна», – аьлла. Цхьаммо ца тидира цунна гӀан. ТӀуфайло элира: «أما أنا والله فقد أولتها», амма ша иштта туьдар ду хӀара гӀан аьлла. Цара элира: «Муха туьдар ду ахь?» – аьлла. Цо элира: «Шен корта баьшна шена гарра, и шен корта дӀабоккхур хилар ду. Амма сан кийрара олхазар арадолуш хилар, иза сан са арадалар ду. Амма зудчо ша шен бехкан метте валан ша шен кийра вахийтар, иза латтано ша латтах валар ду, то есть каш чу валар ду. Амма сан кӀанто со лахар, цул тӀаьхьа и шех дӀахьовзавар, иза суна кхаьччерг шега кхачийта гӀерташ, суна тӀе Ӏоттаделларг шена тӀе Ӏоттадалийта гӀерташ, къахьоьгур ду цо», – аьлла. Цул тӀаьхьа ТӀуфайл Ямама олуш болчу тӀамехь вийра иза. Иза вийра, иза вийначул тӀаьхьа дукха хан ялале Ярмук олуш йолчу тӀамехь Ӏумар заманахь уже цуьнан кӀанта кхелхира. Ибн Касирс баха: «وقد وقع الأمر كما أولها، رضي الله عنه». ТӀуфайло и гӀан тида ма-тиддара хила а хилира иза аьлла. Иштта нисделира иза. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дине кхайкхинчарах Бану Ӏабдил Ашхьал олуш долу тайпа дара. Уьш Макка баьхкинчу хенахь. Уьш Макка баьхкина хиллера, церан Ӏалашо хӀун яра Макка баьхкинчу хенахь? Церан Ӏалашо Къурайшера гӀо дехар дара. Цаьргара союз, шайца союз заключить е аьлла. Шайца барт бе аьлла баьхкина бара уьш. ТӀаккха хӀара тайпа, Бану Ӏабдул Ашхьал, иза Аус олуш долчу тайпанца баьхкина бара. ТӀаккха Къурайшаца гӀо а лохуш, Хазраж олуш долчу тайпана дуьхьал тӀом бан дагахь бара уьш. Мединатехь доккха Ӏарбой ши тайпа хилла: Хазраджий, Аусий. Жуьгтий хилла цу юккъахь. Цигахь Ӏаш. Жуьгтий уьш отдельно бу. Хазраджий, Аусий, и ши тайпа ду, даима вовшаха Ӏоттаделла хилла ду и ши тайпа. Даима шерашкахь тӀемаш деш иштта хилла бу уьш. ТӀаккха хӀорш хӀара Аус тайпа деана, Хазраджан дуьхьал гӀо дахьаш, кхечу тайпанашца гӀо а лехна, царна дуьхьал тӀом бан кечбелла. Иза БуӀас олуш долу тӀом хилли хьалха ду иза. ТӀаккха и тайпа цигара и делегация ду-кх уьш, Ӏутбат бин РабиӀа волчохь севцира уьш. Цара Къурайшцара лерам бира. ТӀаккха дика хаза хьовса хьовсира уьш. Цара элира, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хезира, иштта баьхкина уьш аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, адам дине кхайкха сутара волуш волу, иза вахара уьш болчу. Уьш болчу тӀевахана цо элира цаьрга: «Аша диъна долчу хӀуманал гӀоле дерг дийца ша шуна», — аьлла. Цара элира: «ХӀун хир ду шаьш шен дуьхьа даьхкина долчу хӀуманал гӀоле дерг хӀун ду?» Элчано дийцира царна: «Со АллахӀ Делан элча ву, АллахӀ Дала адаме уьш дине кхойкхуш ваийтина. ТӀаккха ас уьш кхойкху АллахӀ Далла цхьанна Ӏибадат де, цуьнца накъост ма ве аьлла. АллахӀ Дала суна тӀе жайна доссийна, цул тӀаьхьа бусулба дин дийцира цо царна, Къуръан дийшира цо царна». Ияс ибн МуӀаз бохуша, царна юккъахьа цхьа къона кхиъна вогӀуш кӀант хилла-кх. Цо элира: «هذا والله خير مما جئتم له». ВаллахӀи, хӀинца кхо дуьйцуш дерг вай изначально даьхкина долчу хӀуманал гӀоле ма ду хӀара хӀума аьлла. Абул-Хьайсар бохуш цхьаъ вара царна юккъахьа, Анас бин РафиӀ бохуш ю цуьнан цӀе. Цо лаьттара иштта цхьа куьйгах латта хьаэцна, Иясе иштта бетта тӀе туьйхира цо. Цо элира: «Ӏаддиталахь вай эцу хӀуманах», — аьлла. Садахарора. Вай хӀокху хӀуманна даьхкина дац, вай кхечу хӀуманна дуьхьа даьхкина ду кхуза. Оццул гена некъ беш Мадинат, Макка. Нагахь санна вай къоме вай юхадерзахь, хӀара дин тӀе а эцна, уггар вон хӀуманца шен къоме юхабирзинчарах хир ду-кх вай. Вай Къурайшера гӀо лохуш вай мостагӀчун дуьхьал. Къурайшица барт бан даьхкина ду вай. Вай муха доьрзур ду боху, Къурайшица а, Хазражца а, шинца а мостагӀалла а лелош. Вай кхуза мостагӀалла лело даьхкина ма дац аьлла. ТӀаккха и Ияс тап аьлла дӀасецира иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀеттина, дӀавахара, уьш ша Мединате дӀабахара. Цул тӀаьхьа БуӀас аьлла волу царна юккъахь и тӀом буьйжира Авси Хазраджи олуш долу шина тайпана юккъахь. Ияс иза дукха ца вехира, иза велира. Дуьйцу и кхелхачу хенахь: «لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله، سبحان الله», бохуш, иштта кхелхира аьлла. Цуьнан къам цхьа а шайгахь шеко йоцуш ду, иза бусулба динехь волуш кхелхина ву аьлла. Иза бусулба динехь волуш кхелхина аьлла цара иза. Иза Бухарис Тарихул Авсат олучехь хьахийна, элчан заманахь бусулба дин тӀе а эцна кхелхинчарах, мухӀажиршах, ансаршах, дуьххьара болчарах буьйцучу хенахь цу юккъахь хьахийна ву иза. Цул тӀаьхьа юхавеанчу хенахь, я эццехь, эццохь эцна, я юхавеанчу хенахь Мединатехь цхьа бусулба дин тӀеэцна, цунца нисвеллехь, мухха а бусулба дин тӀеэцна-кх Иясо. ТӀаккха и БуӀас олуш болу тӀом, и тӀом Хазражний Авсан юккъахь нисбелла тӀом бу иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хӀижрат далале пхи шо хьалха хилла ду иза. ТӀаккха чӀогӀа боккха тӀом хилла царна юккъахь хилларг. Иза цхьа гӀап ялахь, я цхьа хӀума дӀаюьйш меттиг ялахь, цхьа эрна ара ялахь, иштта меттиг ю иза БуӀас олуш. Эцу меттехь хилла церан и тӀом. Цундела БуӀас тӀом аьлла цӀе тиллина цунна. ТӀаккха дукха адам кхелхина шинне а агӀор, шинне тайпана юккъахь, Хазраж а, Авс тайпана юккъахь. Авс хьалха ваьлларг Хьудайр хилла, иза Усайд бин Хьудайр вай дуьйцур ду, цунах лаьцна цуьнан да ву иза. ТӀаккха Хазраж хьалха ваьлларг иза Ӏамр бин НуӀман хилла. Цигахь эцу тӀамехь вен а вийна иза. Эцу шина тайпана юккъахь боккха тӀом хилла дуккха, тӀаккха дехьа-сехьа дуккха адамаш дайина. ТӀаккха бусулба дин тӀеоьцур боцучарах, бусулба дин тӀеэца куралла йийр йолуш болу нах барий, уьш байина цу тӀамехь коьртаниг. Единственный виснарг Ӏабдуллах бин Убай хилла виснарг, мунафикънех корта. Цундела цо бусулба дин тӀе а ца эцна-кх, баккъалла тӀехула сурт-м дина, цу делахь баккъалла тӀе ца эцна цо. Иштта цунах тера болу нах, иштта цхьа ассо кураллаш еш болу нах, кураллий дай, уьш эцу тӀамехь кхелхина дӀабевлла хилла. И де АллахӀ Дала кечдича санна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀевеача, бусулба дин тӀеэца и адамаш, и синош кийча хилийта, и тӀом а лайна, и бала а лайна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна веача бусулба дин дахьаш. Бусулба дин дозалла цу ансаршна билгалдалийта. Уьш цхьаьна вовшахтоха, оццул тӀемаш дина дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, церан цхьа барт бан. МостагӀалла хиллачул тӀаьхьа церан безам кхиийта дегнаш чохь вовшах. Бекъам хиллачу хенахь цхьаъ хила уьш дӀахӀитта. Иштта АллахӀ Дала кечбинера, кечбина бара уьш эцу хӀуманна. Цундела АллахӀ Дала аяташкахь хьаха ма-дарра. «واعتصموا بحبل الله جميعا». Шадерш а АллахӀ Дела мушах тасало бохург ду, Къуръанах тасало, цуьнан динах тасало. «ولا تفرقوا», декъа ма ло боху. «واذكروا نعمة الله عليكم», дагадаийта АллахӀ Дала шайна дина долу ниӀмат. Цо шайна дина долуш долу дика дагадаийта. «إذ كنتم أعداء», шун мостагӀий дара боху. ХӀара аят АллахӀ Дала дагатосуш ду боху Авсай Хазраджний. Эццарна юккъахь и тӀом Ӏелам наха 120 шарахь бахбеллай боху и тӀом. То есть мостагӀалла дуй вовшах. Хотя вовшах гергара нах хилла уьш. «فألف بين قلوبكم». Дагадаийта, оццул къиза мостагӀий, луьра мостагӀий дара шу, АллахӀ Дала шу дегнашна юккъахь, АллахӀ шу дегнаш хӀиттийра. Цул тӀаьхьа вовшах тӀеуьйцуш синош дӀа а луш, вовшах беза а безаш дӀахӀиттина уьш бусулба дине баьхкинчул тӀаьхьа. АллахӀ Дала и дегнаш вовшах ца тоьхча, цхьана адаме толур долуш дац и дегнаш вовшах. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». АллахӀ Дала шуна дика дар, цуьнан ниӀматца бусулба вежарий хила дӀахӀиттира шу. «وكنتم على شفا حفرة من النار». Жоьжахати чу эга йистехь дара шу. «فأنقذكم منها». АллахӀ Дала кӀелхьардехира шу цунах. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Иштта АллахӀ Дала, субхьанаху ва тагӀала, шуна билгалдоху аяташ шу нисдалийтархьама, шу нийса новкъа тӀе хӀиттийтархьама. Цундела и бусулба дин тӀеэцарца ансарш, уьш мел чӀогӀа хийцабелла уьш. Уьш мел чӀогӀа хийцабелла, цара уьш хиллачуьнга хьаьжча, иза ши сурт ду-кх уьш. Ши сурт ду-кх. На 180 градусов кхин адамаш ду-кх бусулба дине баьхкинчул тӀаьхьа. Юккъера мостагӀалла дӀадаьлла церан, цхьаъ хила дӀахӀиттина уьш. Ансарш аьлла АллахӀа цӀе тиллина царна. Уьш безар ийман ду, уьш ца безар мунепакъалла ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хьал айбина-кх уьш бусулба дино. ТӀаккха царна юккъахь бусулба дин даржар дуьйцур ду вай. Вай дийцира цхьаболу царна юккъахь, Сувайд санна, масалан, тӀаккха Ияс санна, цхьацца цхьа кӀезиг-мезиг нах бохуш бусулба дин тӀеоьцуш иштта нисделла царна юккъахь. Амма тобанашкахь бусулба дине бахкар, царна юккъахь и дин муха даьржира, иза вай далаза дисахь, тӀедогӀуш дарсехь дуьйцур ду вай ансаршна юккъахь бусулба дин даржа муха доладелира. والحمد لله رب العالمين.